Good morning. Dankscheen fa de special number. Sea scheenet Leet. Nearer, my God, to thee. Soo daut es waut ons Velangen emma wada es, daut wie wellen noda no Christus komen, noda no Gott komen un am deenen. Mea erkjanen waut sien Wellen es un tru sennen un Gott deenen. Jo, veleicht kjenn jie noch mol wada een special number doonen hia en de Staut. Ooda, yes, jieren. Un uk veleicht sent doa mea Gruppen waut doa wudden jlikjen special numbers to doonen. Ekj jlikj dee. Thank you. Jistren zemorjes hauden wie hia Jebädstund, wia hia de Som toop fa Jebädstund. Un dan wia een Dinkj, wua wie fa bäden deeden, daut wia fa Räajen, daut Gott wudd Räajen schekjen. Un opp een Noot hieed ekj daut aul räajnen. Oba daut wia äwa Phone von Mexiko, dan hieed ekj, woo daut doa räajnen deed. Soo, daut hieed sikj mie aul goot. Dan docht ekj doaraun, wie hauden uk fa Räajen jebät. Haud wie bloos jebät, daut hia bie ons sull räajnen, ooda haud wie bloos fa Räajen jebät, nich? Oba opp een Noot hieed ekj daut räajnen, so that was good. Gott es een Gott, waut doa interessieet es aun mie un aun die. Hee es een Gott, waut doa eene groote Leew haft, soo aus wie aul von jesungen haben vondoag zemorjes. Un waut fa een leeftolja Gott hab wie? Woo goot es Gott ons? See ekj daut, hab ekj daut latste Wäakj jeseenen, hab ekj de latste Wäakj äwa jedocht, daut God is love, daut hee mie werkjlich goot es? Hast du doaräwa jedocht, daut Gott die werkjlich goot es, fa wäa du best, soo aus hee die jemoakt haft? Daut Wuat lieet ons, de Bibel sajcht ons daut kloa, daut Gott es Leew un daut Gott es ons goot. Jesus haud soon grootet Hoat fa de veloarne Menschen, fa de Sinda. Derch de Wäakj docht ekj äwa, waut saul de Bootschoft Sindach zemorjes sennen? Un ekj haud een poa veschiedne Themas, waut ekj äwa denkjen deed. Un dan haud wie de Jeläajenheit, haud ekj de Jeläajenheit, some singing auntohorchen, Friedach. Un dan wort doa daut Leet jesungen, "There is power in the blood of the Lamb." Yes, daut es von waut ekj well räden Sindach zemorjes. Daut es, wan mie daut bloos kloa ankjeem, dit es von waut to räden fält. Un ekj ha daut Vetruen, Gott well räden. Doa es Krauft en daut Bloot von daut Laum, opp Dietsch. Doa es Krauft. Doa es Krauft. Waut fa Krauft es doa en Jesus Christus sien Bloot, waut hee doa opp Golgatha, doa aum Kjriez, waut hee doa vejeeten deed fa mie un fa die? En Revelations, Offenbarung 12, Varsch 11. Ekj well de 10. Varsch uk doabie läsen. Oba de Takjstvarsch näm ekj vondoag fa Varsch 11. Dan hieed ekj em Himmel eene lude Stemm: Nu es onsen Gott siene Radunk, siene Krauft, sien Rikj un sien Christus siene Krauft jekomen, wiels nu es onse Breeda äa Vekjläaja, dee an Dach un Nacht ver Gott vekloacht, raufjeschmäten. Dan de 11. Varsch. Un see haben derch daut Laum sien Bloot un daut Wuat, wuafäa see enstunden, äwa am jewonnen. Un an wia daut bat aum Doot nich om äa Läwen to doonen. Hia rät daut von, waut daut Laum sien Bloot jedonen haft. Daut Menschen ha äwawunden. Un daut Gott siene Radunk es jekomen. Siene Krauft, sien Rikj en Christus. De Krauft un de Radunk es jekomen. Un de Vekjläaja, Satan, Dee es äwawunden. Aus Jesus doa aum Kjriez roopen deed, daut es vollbrocht, dan wia Soton de Macht jenomen. Dan haud Soton veloaren. Wan daut veleicht uk nich fuaz to erkjanen wia, wäajen daut, aus Jesus oppstonen deed vom Doot, dan wia de Erleesunk vollbrocht, de volle Erleesunk, wäajen hee stunt opp vom Doot. Oba doa aum Kjriez säd hee aul: Nu es foadich. Dit es jeworden. Waut Gott Jesus veschekjen deed en dise Welt nenn, daut es jeworden, daut es vollbrocht. Wie wellen nu nenkjikjen en daut von een Laum. Wie wellen een bät en daut Oole Tastament nenkjikjen von daut Oostalaum. Un daut ieeschte Oostalaum. Wie weeten, daut wia en Ägipten, aus de Kjinja Israel doa sullen ruttrakjen, dan weet, wie sent bekaunt, waut daut met de Jeschicht, daut daut Oostalaum sull jeschlacht woaren un daut Bloot sull aun de Däaren främd aunjeschmäat woaren. Oba well wie hia mol soon Varsch läsen ut Exodus chapter 12, 2. Mose 12. Na, entschuldige, ekj sie hia een bät derchenaunda met daut. Well ekj läsen daut 29. Kapitel. En 2. Mose 29 well ekj soon Varsch läsen. Exodus chapter 29. Well wie Vers 38 noch checken. 38. Varsch. Hia sajcht Gott, jeef Moses hia krakjt, säd am krakjt sajen, woo hee Dinja sull doonen. Un dan sajcht hee hia: Opp disen Aultoa saust du jieda Dach, daut es wan Gott daut to Moses sajcht, emma wajch twee eenjoasche Lama opfren. Opfa daut eene zemorjes un daut aundre zeowes bie twee Diesta. Moses kjrieech dit von Gott, woo see daut doonen sullen. Oba Aaron, Moses sien Brooda, un siene Säns, dee wieren de Priesta. Dee sullen really de Oabeit doonen. Met daut ieeschte Laum saust du 1,5 Kilo Mäl, daut met 1 Lita Oliweneel un 1 Lita Wien toop jerieet es, opp een Fia jeeten fa een Drinkopfa. Daut aundre Laum saust du zeowes opfren un uk met krakjt soon Ätesopfa un Drinkopfa aus zemorjes. Daut es een scheenet Jeroch, een Opfafia fa dän Harn. Daut es een scheenet Jeroch fa dän Harn, sajcht daut hia. Ekj jleich daut Poat emma, emma wada aun to denkjen, daut daut Gott een scheenet Jeroch jäwen deed, dise Opfa, waut see brinjen deeden. Dise Opfa fa dän Harn ver dän Enjank von daut Vesaumlungszelt sellen en aul june Tieden biejehoolen woaren. Hia woa ekj junt trafen un met die räden. Daut es waut Gott to Moses säd. Un hia well ekj een bät aunhoolen. Un jie docht aun een scheenrikjendet Opfa fa Gott. Dise Lama, daut Opfa waut see brinjen deeden, daut säd Gott, daut es een scheenrikjendet Opfa fa am, fa Gott. How about vondoag, wan du un ekj een Opfa doonen fa Christus? Wie opfren onse Tiet, kaun uk ons Rikjdom sennen, oba wie doonen daut fa Gott, to Gottes Ea. Es dit nich een kloaret Bilt, waut fa een scheena Jeroch Gott daut jäwen deit, wan du un ekj een Opfa brinjen, een Opfa doonen fa am? Gott säd hia to Moses: "Ekj woa die doa trafen. Un ekj woa met die räden." En de 43. Varsch en miene dietsche Bibel. "Un hia woa ekj de Israeliten trafen. Dise Städ woat heilich sennen, wiels ekj soo harlich sie." Dise Städ woat heilich sennen. Dise Städ, wua see dän Opfa brinjen deeden. Un daut wia bie daut Tent, daut Zelt un soo wieda. De Tabernacle, daut Tent, waut see emma metdroagen deeden, wua see de Opfa brinjen deeden, un wua uk daut Aulaheilichste wia, un soo wieda, daut, jo, von de Opfa von Gott aunbäden un soo wieda. Krakjt daut Poat. Un hia sajcht hee: "Wiels ekj soo harlich sie, woat dise Städ heilich sennen." Daut es nich wäajen de Menschen, ooda wäajen daut de Schop, oba wäajen wäa Gott es, doawäajen woat daut soo harlich doa sennen. Daut Vesaumlungszelt un dän Altoa woa ekj heiljen, un Aaron un siene Säns woa ekj heiljen, daut see mie aus Priesta deenen. Ekj woa met de Israeliten wonen un woa äa Gott sennen. Sajcht Gott, ekj woa äa Gott sennen. Un see woaren weeten, daut ekj de Herr Gott sie. Weet wie daut vondoag uk? Weet ekj daut en mien Hoat uk, daut de Herr Gott es? Dee ent ut Ägipten jebrocht hab, doaropp, daut ekj mank ent wonen woa. Ekj sie de Herr äa Gott. Ekj sie de Herr äa Gott. Gott, dee deed sikj nich erhäwen, wan hee säd, ekj sie de Herr äa Gott. Doa deed Gott sikj nich erhäwen. Gott es een Aulmajchtja, de eensja, aulweetenda, jewaultja Gott. Un hee sajcht, woo daut woat sennen. Vondoag dän Dach, fa mie un die, wan wie kjennen ons opp eemol noch leicht erhäwen met, oh jo, ekj sie dee un dee, nä? Wudd ekj sajen, daut selfst, ekj sie soo un soo. Oba Gott, wan Gott sajcht, daut wäa hee es, daut es Woarheit. Daut es nuscht äwadräwen. Wiels hee es een Gott äwa aules. Un wie kjennen am nich huach jenuach talen un huach jenuach häwen ons Hoat. Un woo kjenn wie am jenuach lowen un priesen fa wäa hee es? Un hee sajcht, ekj woa äa Gott sennen. Soo daut es vondoag to mie un to die uk. Gott well mien Gott sennen, dien Gott sennen. Hee es Gott em Himmel aulemol. Aus du un ekj am doafäa aunerkjanen ooda nich, hee es aulemol Gott. Oba hee well soo jieren, daut wie daut erkjanen en ons Läwen, daut hee Gott es. Un hee haft Jesus Christus jeschekjt en dise Welt nenn. There is power in the blood of the Lamb. Daut es eene Krauft aun daut Bloot von daut Laum, waut doa aum Kjriez stoawen deed fa miene Sind, fa diene Sind. En daut 12. Kapitel, en daut same, en 2. Mose, doa wua wie daut finjen, jleew ekj, wua daut es von waut, woo see daut krakjt sellen doonen, daut Oostalaum äten un soo wieda. Wie woaren nich reed moaken doafäa. Un wie woaren nu nich aul daut läsen, oba wie sent bekaunt doamet, daut see sullen Oostalaum schlachten doa en Ägipten, aus Moses de Kjinja Israel sull ut Ägipten rutfieren no Kanaan. Un daut sull een, dan sajcht Gott doa noch, daut sull een eenjoaschet Laum sennen, daut sull een fälaloset Laum sennen. Un met daut Bloot von daut Laum, daut Bloot, sullen see aun äare Däaren Pols naun schmäaren. Buta Kaunzel von de Däaren Pols, soo sull daut naun jeschmäat woaren. Woosoo? Daut sull aun beid Pols un no bowen. Ekj vesto soo gaunz rom de Däa, sullen see Bloot schmäaren von daut Schop, waut see jeschlacht hauden. Woosoo? Gott säd, dan wudd de Enjel, de Doodesenjel, de Enjel, waut derch Ägipten wudd gonen, de Ieeschtjebuarne seenen en jieda Haushoolt schlonen, daut dee storf de Nacht. De Enjel wudd dan bie an verbie gonen. Dee wudd dan nich en äa Hus nenn komen un bie an nich dän Ieeschtjebuarnen seenen doot moaken ooda stoawen moaken. Soo daut wia daut Tieekjen, daut Bloot. Wan de Enjel daut wudd seenen, dan wudd hee verbie gonen. Soo Jehuarsaum brukt daut doa, toom daut an daut nich trafen wudd, de groote Ploag, waut Gott doa äwa de Ägipta brocht. Gott wull äa Gott sennen, hee wudd äa Gott sennen. Dis sacrifice, waut see moaken deeden, ooda waut hia, waut wie jrods jeläst haben, lota hia en, jo, dän sacrifice, waut see en daut 12. Kapitel moaken, toom daut de Enjel an wudd äwaloten, un daut lota de sacrifices, waut Gott säd, waut see sullen doonen, krakjt waut wie uk jeläst haben, daut wudd an denkjen halpen, de Kjinja Israel, daut Gott äa Gott wia. Wäa Gott wia un daut hee äa Gott wia. Un Gott säd, see sellen weeten. Em Enjelschen sajcht, jeit de 46. Varsch, waut ekj en Dietsch jeläst haud, jeit es dit: "And they shall know that I am the Lord their God, that brought them out of the land of Egypt, that I may dwell among them. I am the Lord their God." I am the Lord their God. Daut es wäa Gott es. Well wie een Varsch läsen ut the book of John, New Testament, John chapter 1. Verse 29, Johanes 1, Varsch 29. Jesus, daut Gottes Laum. Aum näakjsten Dach sach Johanes Jesus no sikj too komen un säd: "Kjikjt, daut es Gott sien Laum, daut de Welt äare Sinden wajchnemt." Dit es dee, von däm ekj säd: "No mie kjemt een Maun, dee ver mie wia, wiels hee wia aul doa, ea ekj jebuaren wia. Ekj kjand am selfst nich, oba ekj kjeem un deept met Wota doawäajen, daut hee en Israel sull bekaunt woaren." Dan zeigd Johanes un säd: "Ekj sach dän Jeist soo aus eene Duw vom Himmel raufkomen un opp am bliewen. Ekj kjand am nich, oba dee, dee mie schekjt met Wota to deepen, säd to mie: Opp dän du dän Jeist sitst raufkomen un opp am bliewen, daut es dee, dee met dän Heiljen Jeist deepen deit. Un ekj sach daut, un doawäajen kaun ekj sajen, daut dit Gott sien Sän es." Daut es waut Johanes sajcht von Jesus Christus. Dit Gott sien Sän es, un en dän 29. Varsch, daut es Gott sien Laum, daut de Welt äare Sinden wajchnemt. Gaunz kloa. Johanes säd daut, even daut Jesus wia jewast, ver hee wia, ver hee jebuaren wia. Un hee sajcht: "Ekj kjand am selfst nich, oba ekj kjeem un deept met Wota doawäajen, daut hee en Israel sull bekaunt woaren." Johanes wia hia tru. Wie hauden ieescht opp Sindach schon haud wie doavon, daut Josua aunhoolent bleef un daut hee tru bleef met daut, waut Gott to Moses jesajcht haud, waut hee doonen sull. Soo, Joshua bleef doabie, hee bleef tru met siene Oabeit, met de Kjinja Israel to aunleiden un de Velkja, waut see doa utroden deeden en Kanaan, toom daut daut äa Launt wort. Un see deeden daut soo, aus Gott to Moses jesajcht haud, daut Josua daut sull doonen, doa hilt hee sikj too. Un hia seenen wie Johanes, hee wia uk tru met siene Oabeit, waut Gott am jejäft haud, un Wajch reed to moaken fa Jesus Christus. Ieeschte Petri 1. Jo, ekj hab mie een poa Varsch läsen. First Peter chapter 1, verse 18 and 19, es daut opp Dietsch. Ieeschte Petri 1, Varsch 18 un 19. Hia sajcht et soo dit: Gott haft dän Pries jetolt, junt von de doodje Wäaj rauf to raden, dee jie von june Väaelren metjeorwen hauden. Un jie weeten, daut wia nich met Selwa ooda Golt passieet, sajcht Petrus hia. Daut jeit nich, met Jelt kjenn wie daut nich kjeepen, de Erleesunk, salvation. Oba hee sajcht en dän 19. Varsch, oba hee betold daut fa junt met Christus sien Bloot un Läwen. Daut Gottes Laum, aun daut kjeene Sind ooda Onjeschekjtheit wia. Daut Gottes Laum, Jesus Christus, dee haft de Sindenschult betolt fa die, fa mie. Daut moakt Petrus hia sea kloa, daut Gott haft dän Pries jetolt. Du un ekj hauden nich kunt, wie kunnen nich mol. Daut wia kjeen Wajch, daut du un ekj dän Pries tolen kunnen fa onse Sind. Oba daut Gottes Laum betold dän gaunzen Pries bie Gott. Woo scheen. Although, met dit toop well wie aun denkjen, de Bibel sajcht, daut waut een Mensch seit, daut woat hee uk arnten. Daut sajcht nu nich, daut daut nu eendoont es, woo ekj läwen doo. Doa woaren Foljen komen, doa woaren results, doa woaren consequences komen von daut ekj läwen doo en mien Läwen perseenlich. Doano sajcht de Bibel, woo ekj, soo aus ekj säd, woo ekj uk arnten, nä? Daut es uk een schwoara Varsch. Oba de Sindenschult, salvation, daut es Gott siene groote Jnod, doa kjenn wie nuscht waut to doonen. Oba Gott jeef Jesus, sien eensja Sän, daut Gottes Laum, daut Gottes Laum, daut Laum Gottes. Soo, woo väl wieet es Jesus sien Bloot, waut hee rannen leet? Woo väl wieet es daut? En ons Läwen, en mien Läwen, en dien Läwen, ekj jleew, doano aus wie Gott aunerkjanen, doano aus wie am aule Toovetruen schenkjen un am jleewen doonen, doano väl, doano dia es daut Bloot fa ons. Oba waut haft Gott daut jekost? Jesus, sien eensja Sän, loten stoawen von sindje Menschen, toom de Sind betolen von de Menschen. Woo dia es Jesus sien Bloot? Waut es aula en Jesus sien Bloot? Wie wudden kjennen met eene lange Rieej oppkomen, wan wie ons doa nenloten doonen. Waut aula es en Jesus Christus sien Bloot? Woo dia es daut Bloot? Woo väl wieet es daut? Waut deit daut vondoag aula fa mie un fa die? Wie wellen waut doavon ons väafieren, oba doa kaun väl mea sennen. Mie hankat noch no daut Leet to dreien, waut ekj hia sinj, Friedach. Daut es Numma 278, een Christian Hymnal, 278. Wie sent met daut Leet bekaunt, väle von ons kjennen daut veleicht schia utwendich. Bie mie hankat een bät no dit Leet to kjikjen, toom seenen, aus wie kjennen een bät deepa nenkomen en woo väl wieet daut Bloot Christi es. Wan hia sajcht daut, daut es eene Krauft en Jesus sien Bloot. Un dan, daut fangt hia soo aun. Wurscht du wellen frie sennen von de Burden von Sind, von de Schult von Sind? Daut es Krauft em Bloot. Wurscht du wellen daut Beese äwa Beeset en dien Läwen Victory äwa kjrieen, Äwawindungskrauft kjrieen äwa beese Dinja en dien Läwen? Dan sajcht daut, daut es Krauft en Jesus sien Bloot. Jesus sien Bloot es de Auntwuat, wan du west Äwawindungskrauft kjrieen. West du von dien Passion and Pride, von diene Hoochmoodichkjeit, west du von dien selfst soo huach von die denkjen, west du doavon loskomen? Feelst du die doa jlekjlich met, wan du hoochmoodich best, wan du de Passion and Pride, waut du en dien Läwen hast? Feelst du die doa goot met? De Auntwuat es, daut es Krauft en Jesus sien Bloot. Dan sajcht et: Komm, die rein moaken loten doa biem Kjriez Christi, doa bie Calvary. Komm, die rein moaken loten. Wurscht du jleichen witta, witta aus Schnee to sennen, dien Hoat, rein un leicht un frie fa Gott? Daut es Krauft em Bloot. De Sind stains, de Plaken von Sind en ons Läwen, dee sent veloaren, wan Jesus sien Bloot, life-giving flow. En aundre Wieed, wan Jesus sien Bloot doa äwa kjemt, dan sent de stains, de Plaken von Sind, de sindje Plaken, dee sent veloaren, dee waschen dan ut. Daut es Krauft em Bloot. Wurscht du jleichen fa Jesus een Service to doonen? Wurscht du jleichen fa Jesus to läwen? Wurscht du jleichen waut fa am to doonen? Daut brukt de Power von daut Bloot, toom daut du un ekj kjennen am deenen. Doa es de Krauft, en daut Bloot es de Krauft. Wurscht du jleichen jieda Dach to läwen un Gott to lowen, to priesen? Ekj un du met onse ieejne Krauft, wie woaren daut nich moaken. Oba doa es Krauft en Jesus sien Bloot. Derch daut Bloot Jesus, waut hee haft loten rannen aum Kjriez opp Golgatha, derch daut kjrie wie de Krauft. Doa es de Krauft bennen en daut Bloot, daut du un ekj kjennen dise Dinja doonen, waut daut Leet hia von räden deit. Un daut sajcht hia, daut es wonderful working power en daut Bloot. Un dan rät hee noch von the precious blood of the Lamb. Doa es eene groote Krauft en Jesus Christus sien Bloot. Daut Leet brinjt waut doavon rut. Well wie mol oppstonen un dit Leet sinjen? 278, 278. There is power in the blood. Would you be free from your burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you o'er evil a victory win? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from your passion and pride? There's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing to Calvary's tide. There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be whiter, much whiter than snow? There's power in the blood, power in the blood. Sin stains are lost in its life-giving flow. There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you do service for Jesus your King? There's power in the blood, power in the blood. Would you live daily his praises to sing? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Derw wie een Tol saten. Nu es ne Froag aun mie un aun die. De Krauft, waut en Jesus Christus sien Bloot es, waut hee doa aun Calvary, aun Golgatha, doa aum Kjriez leet rannen fa mie un fa die. Deist du daut Bloot loten schaufen en dien Läwen? Un latst du daut Bloot doonen, waut daut doonen well en dien Läwen? Latst du de Krauft en dien Läwen schaufen? Hast du vondoag something en dien Läwen ooda opp dien Hoat, waut die schwoa faulen deit, wua du schwoa met hast, wua du Drock met hast, waut du eejentlich nich vejäten kaust? Daut es emma wada en dien Mind. Es doa something, wua du Drock met best un wua du äwa denkjen deist? Veleicht wua du schwoa met hast? Es doa waut, waut die bothern deit? Waut die moakt, waut die bedrekjt moakt? waut die schwoa moakt? Hast du daut no daut Kjriez Christi jebrocht? Hast du daut no Jesus jebrocht, waut die schwoa moaken deit en dien Läwen, wua du met drock best en dien Läwen? Weet Jesus doavon aun? Weet hee, hast du am daut jesajcht, daut hee daut weet? Un nich bloos jesajcht, hast du am daut jebrocht? Hast du daut nom Kjriez Christi jebrocht, waut die schwoa moaken deit en dien Läwen, wua du besorcht äwa best, wua du drock met best? Veleicht es daut something, wua soo schient, du kaust doa bloos nich äwakomen. Hast du Jesus sien Bloot loten äwa daut rannen, äwa diene Probleme en dien Läwen? Hast du Jesus sien Bloot loten rannen doaräwa? Hast du de Probleme no daut Kjriez Christi jenomen un dan daut Jesus sien Bloot loten rannen äwa diene Probleme? Haft Jesus sien Bloot loten, haft hee daut applied, haft hee daut loten äwa diene Problems rannen? Oba du motst et doahan brinjen, daut hee daut kaun. Du motst diene Probleme no Jesus brinjen, daut hee kaun sien Bloot loten doaräwa rannen. Hee wudd jieren, hee steit reed. Es daut jeworden? Veleicht denkj du un ekj, na, waut meen ekj bie soon Staut, wan ekj saj, Jesus sien Bloot loten rannen äwa onse Probleme? De Vestentnis, waut ekj ha äwa daut, es, wan du un ekj, wan wie ha Jesus sien Bloot loten rannen äwa onse Probleme, dan loten onse Probleme aundasch aus dee ver däm deeden. Jesus sien Bloot nemt aule Sind wajch. Jesus sien Bloot nemt aule Onvezeilichkjeit en ons Läwen wajch. Daut nemt aules wajch, waut doa selfish, waut doa grootsch es, ooda Habsucht, Eensucht, waut emma wie daut kjennen nanen. Jesus sien Bloot, wua daut äwa rant, daut nemt Sind wajch un daut nemt de Dinja aula wajch. Ha ekj somebody en mien Läwen, waut ekj nich kaun goot sennen, werkjlich? Ooda sie ekj greedy, sie ekj selfish, sie ekj hinjaraun no selfst mienen Nomen oppmoaken, veleicht met Jelt, waut ekj toopschaufen doo, met groot sennen en mien Läwen, well ekj een Nomen haben en dise Welt? Ooda ha ekj een Trubbel met somebody else, veleicht een Brooda en de Kjoakj ooda somebody en de community, dän daut jane, de Success, waut dee en sien Läwen haft, daut Wiedakomen, waut dee haft? Ha ekj een Problem met dän daut jane? Veleicht kunn daut even soo sennen, daut ekj een Problem ha, eene aundre Nobakjoakj daut to janen, wan dee Success ha. Ha ekj een Trubbel met soone Dinja aus daut? Wan Jesus sien Bloot, wan Jesus onse Probleme, wan wie am dee jebrocht haben, un sien Bloot haft jerant äwa onse Probleme, äwa mien Problem un äwa dien Problem, dan es Sind, haft nich mea Rum met aun dän Problem. Jesus sien Bloot wauscht Sind rut ut onse Probleme. Dan steit daut Problem doa opp eemol no daut gaunz fälaloos. Woo see wie daut Problem dan, wan wie ons selfst ha kunt ut daut Problem rutnämen? Waut emma daut es jewast, waut ekj hia oppjenant ha. Wan du un ekj, wan wie ons selfst ha ut onse Problems kunt rutnämen. Un daut es bie de Jnod Christi. Daut brukt daut krakjt daut Bloot. Jesus sien Bloot kaun daut doonen, ons de Krauft jäwen, daut du un ekj ons selfst ut de Probleme opp eemol rutnämen kjennen. Daut brukt daut, daut daut Bloot Jesu Christi applied es, daut daut äwa jerant es, äwa onse Probleme jerant es. Daut brukt daut. Daut es waut daut Bloot kaun doonen. Jesus sien Bloot haft de Krauft. Daut kaun daut doonen. Daut es de Bibel gaunz kloa met. Doa bruck wie nich äwa twiewlen. Daut kaun daut doonen. Oba lot ekj daut doonen? Brinj ekj daut no daut Kjriez Christi, daut Jesus kaun sien Bloot äwa miene Probleme loten rannen en mien Läwen? Ekj denkj nu nich soo sea aun physical Probleme. Wie doonen maunchmol physical, kjarpalich lieden met Krankheit un soo wieda. Jesus well doa uk von hieren. Ekj denkj vondoag dolla aun Probleme, waut ons Problems finjen en ons Läwen. Lot daut sennen en ons Hus, eena jäajen dän aundren. De Parents, unja de Kjinja, unja de Elren, Kjinja, en de Kjoakj, en de Community. Wan ekj see un feel, daut es een groota Problem opp eemol. Lot daut sennen, wua daut es. Oba du un ekj feelen, daut es een groota Problem en ons Läwen. Waut doo wie doamet? Lot wie Jesus siene Krauft, sien Bloot un de Krauft, waut en daut Bloot es, lot wie daut doa äwa rannen? Noch een Dinkj, wan wie daut woaren loten, doa äwa rannen äwa onse Probleme, daut meent uk, dan woa wie hee loosjeloten. Dan woa wie hee loosjeloten. Un daut loosloten, daut schient ons mau een bät schwierich. Onse Probleme loosloten. Oba Gott, Jesus, Jesus sien Bloot kaun daut. Daut es de Krauft bennen, daut wie kjennen loosloten. Doa es eene Krauft en daut Bloot von daut Laum. Soton siene Temptations, dee kjennen nich stonen jäajen daut Bloot Christi. Hast du mol soont beläft, wan du dochst, du haudst waut no Jesus siene Feet jebrocht, ooda du deetst, un du leetst daut doa, oba dan lota, veleicht even mau 5 Minuten lota, ooda eene Stund lota, ooda een Dach lota, eene Wäakj lota, dan opp eemol woat et aun, nu dreit et aul wada en mien Kopp. Dan fält daut, daut wie Jesus sien Bloot wada äwa daut rannen loten. Ekj well met dit nich sajen, daut du un ekj nich veauntwuatlich sent fa Probleme en onse Läwes, daut wie sellen doonsch sennen äwa onse Probleme, daut es nich daut Dinkj. Oba waut doo wie met onse Probleme? Un wan wie Jesus sien Bloot ieescht rannen loten äwa onse Probleme, es daut dan nich een gaunz aundret Dinkj, met daut Problem to schaufen no däm? Kjikj wie nich gaunz aundasch aun de Probleme aun opp eemol? Wan wie haben ons selfst doa rutjenomen, daut Problem, dan opp eemol kjenn wie derch Gott siene Jnod, and there's power in the blood of the Lamb, daut wie kjennen de Probleme opp eemol seenen, soo aus Gott dee sitt. Un sien Jeist haft Tootrit en ons Läwen, daut hee ons wiesen kaun un ons leiden kaun en onse Probleme. Un dan sent daut nich mea soo sea miene Probleme, ooda wie kjennen sajen, daut sent nich mea miene Probleme, Gott kjemmat sikj om miene Probleme. Veleicht ha du un ekj, wie haben mea mol noch eene Veauntwuatunk doabennen, daut wie motten doa something met doonen, hia ooda doa. Oba wie seenen daut nich mea aun aus de groote Problem, wua nich äwa to komen. Waut säd Jesus opp eene Städ, waut to siene Jinja, wan see wudden Gloowen haben, dan wudden see kjennen to dise Boaj sajen, sat die wieda. Un dan wudd hee sikj wieda saten. Un dee groote Boaj en ons Läwen, de Probleme, waut wie en ons Läwen bejäajnen doonen, daut sent to ons mountains. Un wan wie em Gloowen aun dee naun gonen, wan wie dee no Jesus brinjen un sien Bloot loten äwa dee huage mountains rannen, waut wie en ons Läwen finjen doonen, dan opp eemol sitt de mountain gaunz aundasch, gaunz aundasch. Un daut brukt daut, daut du un ekj, daut Bloot von daut Laum, von Jesus Christus, daut wie daut aun onse Däaren fuat uk naun schmäaren doonen von ons Hoat. kaun ekj sajen. De Däa fuat von ons Hoat, daut wie Jesus Christus sien Bloot doa jäajen schmäaren doonen. Daut Satan met siene Temptations, met siene Last, waut hee ons vefieren well, wan hee daut Bloot sitt, dan mott hee verbie gonen. Soo aus de Woajenenjel deed doa en Israel, ooda doa en Ägipten, aus de Israeliten verbie jinkj. Wan du un ekj onse Probleme no Jesus brinjen, sien Bloot loten doa äwa rannen, dan haft Satan veloaren aun dise Boaj, aun this mountain of problem waut ekj hab en mien Läwen. Dan haft hee veloaren, haft hee vespält. Soo lang aus du un ekj daut nich woaren no daut Kjriez Christi brinjen, daut Jesus sien Bloot doa äwa rannen kaun, dan haft Soton Tooträd toom dän Mountain bloos seene Heheit jekjräajen en ons Läwen. Un difficult, waut schwanda to moaken fa ons. Oba wan du un ekj dän Mountain no Jesus brinjen, de Schwierichkjeit, waut emma daut es, un loten sien Bloot doa äwa rannen, dan haft Soton vespält en dis Kaumf. Un Jesus haft äwanomen. Un wan Jesus ieescht Aunleidunk jeft äwa onse Probleme en ons Läwen, dan gonen dee to handlen. 2. Petri 2, Varsch 9. Daut rät hia von, Petrus rät hia von faulsche Liera, oba ekj well besonda dän 9. Varsch hia rutnämen. Soo kaun de Har uk ons ut de Vesieekjungen rutraden, dee om ons sent, un de Gottloose strofen, bat daut latste Jerecht kjemt. Waut besonda, waut hia powerful es fa mie vondoag en dis Varsch es, soo kaun de Har uk ons ut de Vesieekjungen rutraden. Hee kaun ons rutraden. Jesus sien Bloot haft de Krauft, dee kaun ons rutraden ut de Vesieekjungen. En 1. Timotäus, doa rät et noch von een godliness, but godliness with contentment is great gain. Un ekj well dän opp Dietsch läsen, dän Varsch. 1 Timothy 6, verse 6, 1. Timotäus 6, Varsch 6. Ekj well eemol waut doa kaun komen. Un secha es daut een groota Jewenst, dän Christengloowen en Fräd to haben. Daut es een groota Jewenst, wan wie dän Christengloowen en Fräd kjennen haben. Godliness with contentment is great gain. Ekj well hia vondoag toom Schluss twee mea Varsch läsen ut Titus. Titus chapter 2, verse 11 and 12. Dee sajcht Jesus dit: Wiels Gott siene seelichmoakende Jnod es fa aule Menschen vondoag jekomen. Dee lieet ons uk de gottloose un weltliche Liedenschaften auftosajen, no Jesus to brinjen, no daut Bloot. Ons to behorchen un oprechtich un gottesferchtich en dise Welt to läwen. Daut es Gott siene Jnod, siene seelichmoakende Jnod, waut hee fa ons Menschen jejäft haft, ons jeschonken haft. Daut es vondoag jekomen, sajcht et. Un dan waut lieet hee ons? Gottloose un weltliche Liedenschaften auftosajen. Mucht Gott ons Jnod schenkjen un ons Moot schenkjen, ons Kaumf tru to kjamfen. Well wie oppstonen toom Schlussjebäd. Himmlischa Voda Jesus Christus, wie komen ver dien Aunjesecht aus Sinda. Wie danken die, fa daut wie Jnod un Läwen finjen derch dien Bloot. Daut du daut rannen hast loten fa onse Sinden, von jiedem eenen von ons un fa de gaunze Welt. Wäa emma die aunnämen deit, dee woat een Poat von die Un dee haft Tootrit no dän Jnodentroon bie die. Un du deist de Persoon säajnen met Krauft, met dien Jeist aunleiden un Jnod schenkjen un Fräd schenkjen, waut bat enne Eewichkjeit woat rieekjen bat em Himmel. Wie danken die doafäa. Un Har, ekj froag, wurscht du ons Jnod schenkjen, daut wie aula, daut wie wudden dien Bloot un de Krauft von dien Bloot loten ons Läwen schaufen un doonen, waut du beschekjen west. Amen.